Ya oke, masih bertemu lagi sama saya PPU Idaman. Kali ini PPU juga masih ngajak kalian untuk main-main. Jadi ini mainan tempo dulu zaman tahun 90-an. Jadi mainannya di kampung ya teman-teman. Dulu ini pakai pelapang pisang, ini diginiin. Nah, ini nggak tahu mainannya namanya apa. Jelas ini begini. Nah, kalau sekarang nggak boleh, ini banyak getahnya. Kalau zaman dulu apa ya kadang juga nggak boleh. Jadi kan namanya anak-anak ada lah yang main-main. Ini nggak tahu namanya apa mainannya dulu, yang pasti ini mainannya. Kalau kalian yang tahu ini mainannya apa namanya, nanti boleh komen di bawah apa nama mainannya ini. Saya juga lupa. Nah, seperti ini. Nah, ini kan kayak gini. Ini dipasang. Nah, ini kan tadi sudah dibelain. Ini diginiin, giniin, giniin. Nah, ini dipasang begini. Nah, begini. Kalau sudah begini kita giniin. Nah, ini dulu udah seneng ini mainannya. Tuh, ini apa namanya mainannya? Ini juga lupa namanya apa. Yang pasti dulu mainannya gini. Tuh, bagus kan? Sekarang nggak ada mainan kayak gini. Kalau yang mungkin seumuran PPU pasti tahu ini mainannya begini. Tuh, tuh. Kalau yang anak-anak sekarang belum tentu tahu, tapi kan sengaja PPU bikin video seperti ini supaya anak-anak sekarang itu tahu dulu mainannya orang tuanya kayak gini waktu di kampung. Tuh, apa ini namanya? Mainannya lupa PPU namanya. Kalau yang tahu tolong nanti komen ya, ini mainannya apa namanya. Soalnya saya juga lupa ini namanya apa. Yang pasti ini bunyi dulu mainannya udah seneng kayak gini. Tuh. Dulu seneng banget mainan kayak gini. Nggak ada mainan-mainan beli kayak sekarang atau mainan-mainan HP, nggak ada. Dulu mainnya kayak gini. Tuh, jajan aja nggak pernah, apalagi beli mainan. Ya mainannya kayak gini. Kalau kalian yang mungkin seumuran PP atau di atas, ya pokoknya yang udah kalau sekarang udah berumah tangga mungkin ngalamin dulu main kayak gini. Tuh. Oke, sekian dulu dari PPU. Besok kita lanjut ke mainan-mainan zaman dulu yang berikutnya, yang apa namanya, untuk mengenang waktu masa-masa kita kecil.